O shmai pawb, croeso nôl I Teithio gyda iawn. Heddiw, dwi'n am siarad â chi am fy mhrofiad am Mwdapest. Roeddwn i'n yna am 20 diwrnod yn unig, ond dwi'n dweud wrthoch chi dylech chi aros yn erach. Mae'r ddinas hon yn llaw o bethau i'w gwneud, a dim ond ychydig o amser gennych chi I wneud y cafan mewn 5 diwrnod. Un o'r pethau gorau wnes I oedd yn weld ar ddinas yn ystod y nos. Mae'n werth pob eiliad dwi'n naddo, a golygfeydd oleuadau'n tiwyno dros y senedd a'r castell Bwdapest. Mae'n popeth yn teimlo mor arbennig, a dwi ddim yn gorddweud pam dwi'n dweud bod yr adeiladau'n edrych fel gyda'r oleuadau'r aer yn golau o hwn, ac roedd y dar yn hedfan o gwmpas. Yn wir, mae'n rhaid ei weld I gredu. Roeddwn ni hefyd yn weld yr ardal I Ddewch. Mae'n lle ddiddorol, yn sicr yn werth ymweld ac oes amser gyda chi, ond dwi ddim yn credu ei fod mor arbennig a rai o'r llefydd eraill yn y dinas. Serch hynny, mae'n ganddo hanes ac roedd yn brofiad dysgu ddiddorol I weld y lle hwn. Rhaid I mi ddweud wrthoch chi am y bwyd hefyd. Wnes I brofi Chimney Bread yn y farchnad leol, ac mae'n rhywbeth rhaid I chi drio. Mae'n melys yn y braf ac yn berffaith flasu gyda byddwch chi'n cwrwydro a farchnad. Ond un peth dwi'n meddwl dilych wybod yw bod teithio mewn bysiau yn Mwdapest yn eitha hawdd. Ond mae'n un pwynt bach y doeddwn I ddim yn gallu talu gyda cerddi'n credyd, felly mae'n dda iawn paratoi a chael arian parod wrth law. Roedd yn dipyn o'r her ceisio prynu tocynnau ar-lein heb y cerddi. Yn sicr, roedd rhaid I ni ddreulio ddiwrnod yn y pwyll thermol. Mae Bwdapest yn enwog am ei pwyll, a dwi'n deall yn llaw pam. Os ydych chi'n bwriadu ymweld, sicrhewch eich bod yn gwneud lle yn eich amserlen am ddiwrnod llaw ymlaciol yn un o'r pwyll. Mae Bwdapest yn lle arbennig iawn, a dyw ddim yn anodd syrthio mewn cariadau'r ddinas hon. Dwi'n gwybod fy mod i'n dod yn ôl yno yn y dyfodol. Os ydych chi'n chwilio am le I ymweld â chi, dwi'n ei argyr melch yn fawr. Nes y tro, cadwch lligad yn fwy o fy anturiaethau ar Teithio gyda iawn. Diolch am wylio, a hoffi'r fideo a thansgrifio i'r sianel. Hwyl am tro!